Татьяна Эверстова кинек гадината мыткинетин кис чаган усалдан лугорусталлар. Устар площадка бөһөлө кулусталарынан тутууларынан тирелен билиң экемик таң гонусталлар хедимдер. Милитане такка кине бастыкы чага выбор коракытылыбыт бүтүн Россия тагы кине фестивалыгар гран-при нылан турар. Россия биллер кине критиктере үрдүктүк саналабыт биһиги бир дойдулахпыт Татьяна Эверстова кине кыгаден бетин олгон тугунан сырдатар авторская кинетин эккис чаха мөрү корон хелектерин сиригер уатугар салгы уллар. Барата сүйбеттен такса кийиле устар бригада операторынан Саха фильм студия техническая отделин себедисе Семена Манатов, художник Егор Кириллин, Москва куарыттан келбет опыттах механик Станислав Газда, уаны Саха театрын артыстары, культура колледжин студионнары бир итен ордук кем Усран кинени ухулуктара. Бир бардаевиска юстун тахучум. Тем бир жангол кемнер ностальгия курдук бар. Хе, ахта бутди. Олем болана ол оно кадрга бардан шубайды көрдүрөр кейбе пай болуды. Эбелек хен бин таптыр бар анан басы кинемете. Бүк кис кинем болон ие бер таптал. Бир аныгам кис кинемин. Сырдатар уот күйес сүйрер камера күн жыл турута, артыстар туруктара бука барата бүгін кейіне жіктей кетер уғыяллар. Лентағы нұскылағы бітір әрі сылжар уан сәттелеақ таңы кыз сырды қарасаната, отчы тауғы ағы оны сылырдағы олоқ жағақ, джекерген олоға арылан көстіктеақ. Сүрін оролу оперона балет театрын прима балерината Юлия Мярина толырыр. Оттон масава сынаға маяғас бұрон олық тоқтыры күттіқтіра. Удовникті бригадалары дейін бар. Мен бәйім тұспа операторская бригада дейін әпінен мен 5-6 кей. Нәлене де түттен көме бар дейін барын, барытын көрді үй бүтін барытын толырылар. Оннаттан бәйі тіккерді өтер, бәйі кәкі өтер, мен ұсалдан таны мен үләйттер барылар, көмілерділер. Түші бәтірлі үйде өт. Кені күйі кейіне бастығы чаға бұйыл күйін алтынне егар улахан экраны көстірі күйтілдер. Онтон күн бүгін бұроғон маяғаз бәхі өлектері кейіне ұллар плашаткалары болан аспыт онны біліңе кемесетімдер ұраты ұмсулғаннақ кейіне өлететерілдер. Екатерина Захарова, Арсен Степанов, Саха телевидениеті, Усалдан.